Дыҟамзар ҟалап Аҟәатәи амшынуаа рполиклиника аӡбахә змаҳац. Ари ахыбра акыр шықәса хыҵуеит. Араҟа шьаҭанкыла аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгам, аха ус шакәугьы амедицина амаҵ азызуа руалԥшьа анагӡара иаҿуп. Аибашьра ҟалаанӡа аполиклиника иаҭаауаз ауаа рхыԥхьаӡара акыр ирацәан. Иахьагьы 10-ҩык, 15-ҩык рҟынӡа ирыдыркылоит. Ирымоуп алшара ачымазцәа зырхьаауа еилкааны ахәышәтәра. Акадрқәа ртәы уҳәозар, аиҵахара уамак ыҟам. Терапевт дҳамоуп, даараӡа ибзиоу, акыр здыруа терапевтуп. Невропатолог дҳамоуп, дҳамоуп ухагәырланос, дҳамоуп кардиолог, эндокринолог дҳамоуп, дҳамоуп гастроэнтеролог, ультразвукгьы ҟалҵоит лара лганахьала иҟоу. Дҳамоуп астоматолог, иҳамоуп афизиокабинет, иахьыҟарҵо кардиограмма ҳамоуп. Кадрала иҵегьы цәгьамызт иҳамазарц ала азыҳәан адохҭыр, аха макьана аӡәгьы даҳзымааиц. Ус ҳколлектив бзиоуп, ачымазцәа рахь ирызныҟәоит гәык-ԥсыкала. Убри са исыԥхьаӡоит даара иус дуны ҳа ҳҿын иахьыҟоу. Аҿар ҳрызыгәдууп. Ҳаицхыраауеит, ҿыцас иҟоу дара иҳарҳәоит, ҳаргьы аԥышәара иҳамоу еизаҳшоит дареи ҳареи. Имаҷым иреиҳау амедицинатә ҵараиурҭақәа ирылганы аусура ҳәа ари аполиклиника иадҵаало, анаҩс аусурагьы иалаго. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рыҩныҵҟа аҳақьымцәа аҿарацәа рыла аполиклиника аҽарҭбааит. Аҳақьым-акардиолог Лана Џьапуаԥҳа ҩышықәса ҵуеит араҟа аус луеижьҭеи. Лара лажәақәа рыла, уус бзиа ибаны уанаҿу, ҳәарада, иуқәҿиоит. Сара аҵара сҵон Владикавказ, Северо-Осетинская медицинская академиа салгеит. Нас уи амышьҭахь еиҭа Краснодар аҵара сҵон, дополнительное образование ҳәа зырҳәо. Сагькардиологуп, нас атерапиагьы салгеит. Ара ҩышықәса ҵуеит шьҭа аус суеижьҭеи ари аполиклиникаҿ. Схынҳәит, избан акәзар, сыԥсадгьыл даараӡа бзиа избоит. Насгьы акадрқәа есымша нехватка ҳамоуп ҳәа ауп ишыздыруаз. Ара саар иаҳа сзыхәо ауаа ҟалап ҳәа сгәы иаанагеит. Ачымазцәа еиԥшӡам. Зны-зынла зҵаарақәак сықәгылоуп, аҳасабра иаҳа ицәгьоу, адиагностика захьӡу, ара Аԥсны аҩныҵҟа зегьы узыҟаҵаӡом, зны-зынла наҟ Урыстәылаҟа рышьҭра ҳақәшәоит. Аха ргәыҟаҵара даара ҵакы амоуп ачымазцәа, убригьы иҳазнеиуеит ишҳалшо ала. Милана Адлеиԥҳа аҵара лҵон Ростовтәи амедицинатә университет аҟны фышықәса, анаҩс ҩышықәса аординатураҿы алымҳа аԥынҵа ахәда аспециализациала. Лҵара дшалгаз аусура далагеит Аҟәатәи амшынуаа рполиклиникаҿы, иара убас Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭаҿы ачымазцәа лыдылкылоит. Аҵара сҭанаҵын есымша исҭахын Аԥсныҟа сгьежьырц. Аҵара саналга ашьҭахьгьы ус ишысҭахыз еиԥш сааит Аԥсныҟа. Аусура салагеит ара аполиклиникаҿы. Ҩышықәса раҟара ҵуеит аус зуеижьҭеи. Срыдыркылеит даараӡа ибзиан, ҳколлектив даараӡа исгәаԥхоит. Зегьы абас исзыԥшызшәа санааи срыдыркылеит. Амыругақәа рзыҳәан исымаз зегь сызхаӡомызт, аха нас хәыҷы-хәыҷла иаҳа-иаҳа иаҳхәо ҳалагеит, уажәы аус злаз амыругақәагь сымоуп. Аҟәатәи амшынуаа рполиклиника ареспубликатә унитартә наплакы Аԥснытәи амшынтә аӷбарныҟәара иаҵанакуеит. Уи ацхыраара алоуп иахьагьы аполиклиника аус злауа. Ахыбра акапиталтә ремонт шамамгьы, иахьынӡарылшо ацхыраара арҭоит, акабинетқәа рхаҿра еиҭадырҿыцит. Иҳәатәуп аполиклиника алабораториа бзиа шамам, шықәсқәак раԥхьа уи ауада аремонт азун, иахәҭоу амаругақәа рыла еиқәыршәоуп. Иазгәаҭатәуп ауаа хырхарҭа рацәала ранализқәа аҭыԥан аҳақьымцәа ишҭырҵаауа. Аполиклиника аҳақьым хада лажәақәа рыла, анкьа еиԥш ауаа рацәа радыԥхьаларазы акадрқәа рзымхара ыҟаӡам, ирымам аҳақьымцәа аус зларуа амаругақәа роуп. Аҟәатәи амшынуаа рполиклиника аус ауеит ашәахьа инаркны ахәашанӡа, асааҭ 9 инаркны шьыбжьон асааҭ 1-нӡа. Аиа Қаҭраԥшьԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.